Good day, ladies and gentlemen. Welcome to Code Switching 2020, where we teach indigenous languages. Today we continue with our speedy lessons, looking at 10 words of the day. Today's words are as follow: school, sikolo, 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 sikolo. Curriculum, tutofajo, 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 tutofajo. Choice, kgetho, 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 kgetho. Understanding, kwishisho, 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 kwishisho. Research, dinyakishisho, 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 dinyakishisho. Contribution, mohlakanelwa, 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 mohlakanelwa. Conclusion, mafetjo, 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 mafetjo. Higher education, dithuto tše godimo, dithuto tše godimo, dithuto tše godimo, dithuto tše godimo, dithuto tše godimo. Examiner, mohlahlobi, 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 mohlahlobi. Key concept, dikgopolo tše bohlokwa, dikgopolo tše bohlokwa, dikgopolo tše bohlokwa, dikgopolo tše bohlokwa, dikgopolo tše bohlokwa. Thank you for watching. For more videos, please go to Code Switching 2020. Thank you.